아, 자, 렛츠 슈팅 탕남도 복 슈팅 그냥 오게. 바로 타나요, 가. 바로 타나가 버렸다. Halo guys, nah tabuk syuting tuh gitu nggak? Hai, dia syuting soal naik, Razba juga, belakang kan, ngobrol. Najin tiburan singar, pajan hari, mau pajan. Kesana persin sama tiburan singar, sama kalau tak mani jangan sama dulu mani singar panya aja, jatuh sama panya jagwa. Tin syuting belakang teras sama jagwa, zabadas naik. Sa asa sama songgo, langsung happy tin jak suka tinnya paya. Asal sini Raja nih kau jagwa. Udah baik. Tabuk pesan mana? Sada. Mano. Orang tek na mo bay mang se ang kana jala ke khao nang me sa tui phero ye nai nang mo le ang kha se tung tau nang me orang tek na mo bay mang se ang kana jala ke khao nang me sa tui phero ye nai nang mo le ang kha se tung tau nang me kha se tung tau nang me Drone camera. Final services. Ang mag-game, si Tok, galit, tak,